Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu olacak. Eğer güzel olursa tabii. Arkadaşlar bu gördüğünüz üzere bir slime videosu. Arkadaşlar bunu kardeşimle çekiyorum. Kardeşim burada. Ve arkadaşlar burada iğrenç bir slime'la karşı karşıyayım. Bu arkadaşlar bu benim yapmış olduğum slime. Yırtıldı böyle iğrenç bir şekilde. Arkadaşlar bu yorumlara yazmanızı istiyorum. Hangi slime'la oynamak daha zevkli olacak? Bunu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. O zaman önce bu slime'ları kenara çekelim ve buna odaklanalım. Ay iğrenç bir şey. Arkadaşlar yapmaya çalışan birbiriyle etkileşmiyor. Arkadaşlar birbiriyle bütünleşmiyor yani. Yine parça parça. O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? Bunları çöplük slime'a ekleyeceğim. Ay çok kötü. Çok kötü. Hemen bu slime'lara geçeceğim. Arkadaşlar kardeşimle birlikte hemen şöyle kameramı düzelteyim. Evet oldu mu? Olmadı. Kardeşim biraz bu tarafa gel. Bu tarafa. Evet arkadaşlar kardeşimle birlikte slime oynayacağız. Yani kardeşim de galiba ilk defa oynayacak. Şimdi arkadaşlar bir yeşil slime karşıma veriyorum. Al bakalım anneciğim. Bu sarıyı da ben alıyorum o zaman. Anneciğim masada aç lütfen. Tamam. Şurada açalım. Gel bu tarafta aç. Hadi sen de. Arkadaşlar inanılmaz bir şey şu an bu. Vay arkadaşlar pofuduk slime dediler. Yani pofuduk slime yazıyor. Hakkını veriyorlar yani. Çok da pofuduk. Hemen çıkaralım o zaman. Anneciğim seninkini de çıkarayım. Arkadaşlar görünüşe bakılırsa kardeşim de ilk defa slime oynuyor. Ben ilk defa değil. Hemen o zaman çok konuştum ben de. Arkadaşlar ben çok konuşmayı çok severim. Ama yine de konuşuyorum. Evet, Arda'nın slime'ını da çıkardık. Şimdi benim slime'ıma geldi sıra. Kavuna yapışmıyor doğru çok fazla. Birazcık yapışıyor. Ben şöyle kaplarımızı alalım Arda'cığım. Bunları arkadaşlar videonun sonunda çok güzel bir sürpriz bekliyor sizi. Arkadaşlar galiba kopuyor bu da birazcık. Tamirlik slime gibi gözüküyor ama bu videoda tamir etmeyeceğiz. Bu videoda sadece oynayacağız. Vay güzel. Arda'cığım sen ne yapıyorsun o tarafta? Arda'cığım kollarını çek bakalım. Tamam. Arkadaşlar kardeşim oynamayı bilmiyor yani. Vay. Kopuyor benimki de arkadaşlar. Çok kötü bir his şu an. Kardeşim öyle yapmayı denemedim. Evet arkadaşlar şu an çok güzel bir şekilde görüyorum. Ele yapışmıyor. Çok güzel. Vay. Arda'cığım hadi gel sen de bu tarafa. Dur sen de mi açmak istiyorsun? Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada biz karşıya çok zıtız yani. Şuna bakalım. O konuşmayı çok sever. Ben konuşmayı çok severim. O konuşmayı çok sevmem. Yani vay Arda da. Anneciğim gel bu tarafta oyna birazcık. Arkadaşlar da görsün. Koptu. Arkadaşlar yıldız. Yıldız varmış şimdi. Hadi o zaman bu video bunlarla 4
4 dakikamızı harcadık. Hemen koyalım. En sonunda sürpriz var. Arkadaşlar galiba bu uzun bir slime videosu olacak. Turuncu arkadaşıma veriyorum. Pembeyi de ben alıyorum. Hadi bakalım Arcığım. Aç bakalım kollarını. Açalım arkadaşlar. Vay. Yapışmış. Dur ablacığım dur. Renkli. Evet. Kapaklarını da buraya koyalım. Hadi o zaman kutudan çıkaralım. Arkadaşlar benim aldığım öbür slime'lar hiç böyle kutusuna yapışmazdı. Hiç de kopmuyordu yani. Böyle direkt ben paketinden fışkırıyordu. Bayağı da cıvıktı ama yine de el yapışmıyordu. Vay güzel ama slime'lar. Vay Arda'nın slime'ı güzelmiş. Paketle yapışmadı. Ben yapamıyorum bunu. Arkadaşlar yakında sizleri böyle yazı turasından challenge'lar bekliyor. Annemle birlikte yapacağız. Bak. Çok güzel. Vay arkadaşlar çok güzel açtı. Ama çıtlamadı. Çıtladı. Bu tarafta oyna gel. Arkadaşlar yakın zamanlarda sizlerle özel bir şey paylaşacağım. Yani güzel bir açıklama paylaşacağım. Onu bence kesinlikle izleyin. Yani çok önemli bir açıklama olacak. Hadi Arda'cığım sen de ver bakalım. Evet arkadaşlar. Kardeşimin açışı. Bu hemen şöyle bir oynayalım. Şimdi hangisiyle oynayacağım ben? Şimdi bir tane kaldı. Hangimiz oynayacağız? Tabii ki birlikte oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar inanmam. Kabından hemen çıktı. İnanmıyorum. Bu kadar pofuduğunu görmedim. Çok pofuduk. Elif ben buradan birini seçebilir miyim? Tabii ki seçebilirsin abi. Ay turuncuyu aldı yine. Gitti kaptı turuncumu. Kaptı. Vay arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları yerlerine koyuyoruz. Ben biraz daha oynayacağım. Tamam sen orada oynayabilirsin. Arkadaşlar biz yine buna dönelim. Evet bağırsak olmuş. Haydi bağırsak. Son. Kafam karıştı arkadaşlar. Sünger olmuş. Böyle kopan böyle kalın kağıt gibi olmuş. Oh, çok sinir bozucu arkadaşlar. Stres atıcı diyorum ama çok sinir bozucu. Hemen bunları alalım. Arda'cığım ver bakalım bunu. Şimdi arkadaşlar aldığım bütün slime'ları karıştıracağım. Çok güzel renkler. Bence güzel bir renk ortaya çıkacak. Hemen sarıyı üstüne koyalım. Kocaman bir slime elde ederiz inşallah diye umarken. Hemen şunları karıştır. Karavan gibi yani. Evet, karavan kadar büyük olacak. Derdim ama inanmayın. Çünkü öyle bir şey olmayacak. O kadar büyük değil yani 5 slime'la. Evet arkadaşlar kardeşimin oynayışı. Evet budur. Arkadaşlar çok güzel bir şey ortaya çıktı. Çok güzel bir renk. Mor da üstüne. Mor değil dedim. Pembe. Hemen kat bakalım üstüne. Dur. Ver bakalım. Ben katayım bunu da. Ay sen kattın. Tamam. Arkadaşlar kardeşimin inadı. Al bakalım. Sen kattığında ben katacağım. Arkadaşlar gümüşüme kıyamıyorum. Önce arkadaşlar şunları bir karıştıralım sonra gümüş ekleyelim.
Arkadaşlar büyük sürpriz dedik ama büyük sürprizimiz buydu. İnanmıyorum, bu renk nedir? Renk uyumsuzluğu mudur yoksa gökkuşağı mıdır? Bilemedim arkadaşlar, ne diyeyim. Vay. Şimdi Tamam. vay. Tamam anneciğim. Vay. Hemen gümüşümüzü de beklesek. Ekleyelim. Ekleyelim mi? Evet. Gümüş de zaten tek başına şey değil. Hemen şöyle gümüşümüz için bir çukur, bir alan açalım şöyle. Ay kıyamıyorum, alsak mı? Alalım. Alamıyoruz arkadaşlar. Artık koyduk içine bir kere. İnanılmaz. İnanılmaz. Ayrıca bir yapmadım, bir arkadaşlara göstereyim arkadaşlar renk. Arkadaşlar sizce bu muhteşem, harika bir şekilde sünen slime mı? Yoksa bu iğrenç mi iğrenç? Yırtık mı yırtık? Bu slime mı? Fail. Arkadaşlar slime yaptım. İçeri geçeyim mi artık ben? Tamam arkadaşlar. Kardeşime veda ediyoruz. Görüşürüz annem, sen gidebilirsin. Arkadaşlar slime yapmayı denedim ama fail'la sonuçlandı. İnanmıyorum buna. İnanamam yani. Ama ortada yani. Ne yapacağız? Ah. Gitti. Kafasla. Sene. Vay. Sıkma bu sefer. Ah. Evet, şöyle. Çok güzel bir şekilde duruyor. Arkadaşlar muhteşemdi bence. Arkadaşlar galiba ben video boyunca kameraya bakmadım. Arkadaşlar galiba hep ekrana bakıyorum ben. Arkadaşlar gözlerimi görebiliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada biz kanalı yeni açtığımız için daha ışıklı hiçbir şey yok. O yüzden arkamız boş yani, değil mi? Vay. Çıkar. Arkadaşlar bence en çok turuncu renk verdi buna. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız şuna? Yani en çok turuncu renk verdi. Üstüne bir de pembe gelince tabii etkileşti. Ve renk bu. Arkadaşlar ben de oynamaya doyamıyorum maalesef. Doyamıyorum slime. Doyamıyorum. Arkadaşlar benim annem hiç izin vermez slime'la oynamama. Ama kanal açtığımızdan beri yani annem izin veriyor, değil mi? Yani. Evet.
Hayır kopma. Arkadaşlar şu an sesler duyuyorsunuz benimki Sıla'mdan ve benim sesimden başka. Abimin sesi arkadaşlar. Kanala abone olun. Şu an arkadaşlarıyla konuşuyor. Arkadaşlar biz Sıla videosunun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.